mungkan mungdan shara shagu de nga ai Madu Yesu Hkristu a sagu hpung masha ni yawng hte e, ngwipyaw kabu gara nga myit ga law. Grau nna ndai ten gaw, 2015 ta, chyeju dum ai shata, November shata mung bai du wa sai re majaw, yawng a myit masin hta mung Karai Kasang hpe e chyeju dum mayu ai myit masin laksan rawng ai ni hkrai rai nga ga ai. Ndai ahkying ten hta e, grau nna ndai KBC muna gyit hkai dap kaw nna woi awn ai hte e, shatsam da hkrum ai majaw mung, mungga hkaw tsun lu nna chyeju jaw ya majaw mung, muna gyit hkai dap hpe mung chyeju dum ai, Karai Kasang hpe mung chyeju dum ai re. Dai rai nna, dai ni hti na chyum mungga hpe shawng nnan hti na nngai. Shakawn Kungdawn 100. Mung shagu Yehowa hpe kabu jahtau nga mu. Yehowa hpe kabu gara ai hte daw jau nga mu. Shi a man e mahkawn mangwi let shang mu. Yehowa gaw Karai Kasang rai nga ai chye mu. Shi anhte hpe hpan da mi ai rai nna, anhte a masha ni rai nga ga ai. Shi a amyu hte shi a udat na sagu hpung anhte rai nga ga ai. Shi a chyinghka hte chyeju dum let shang mu. Shi a wang hta e shakawn kungdawn let shang mu. Shi a chyeju dum nna shi a mying nsang hpe sha-a mu. Kaning rai nme law, Yehowa gaw mai kaja nga ai. Shi a chyeju htani htana anga nga nna, shi a sadi sahka prat mi hte prat mi agrin nga ai law. Lahkawng ngu nna chyum mungga gaw, Mahte a kabu gara shiga laika daw ba 28 kaji 19 rai nga ai. Dai majaw nanhte pru sa nna, masha amyu baw shagu hpe sape shatai let, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a mying nsang hta e shanhte hpe baptisma jaw nhtawm, ngai nanhte hpe hkang da mada yawng hte hpe hkan shadik lu mu ga, shanhte hpe sharin shaga ya mu. Ga baw hku nna gaw, chyeju dum ai lam law htam wa nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe anhte shadang ga, ngu ai ga baw re. Ya dai ni anhte chyeju dum poi hpe e, anhte mungdan langai hte langai galaw ai lam gaw, tinang a htunghking masa hta hkan nna, chyeju dum poi hpe e, anhte shachyaw nna galaw nga ai hpe anhte mu lu hku re. Dai ni anhte American sha ni a chyeju dum poi, ndai gaw, mungkan sha ni yawng hte matut mahkai taw nga ai hpe anhte mu lu hku re. Ya American masha ni a chyeju dum poi gaw, Israela amyu masha ni a ndai shalai wa ai poi, Passowa poi hte grai nan bung la nga ai ngu hpe mu lu hku re. Israela amyu masha ni a poi sanit nga ai. Dai poi sanit yawng gaw, Egutu kaw nna me e shanhte mayam yam nna Karai Kasang lahpum hte shalawt la nna, Hkanan mung de e shang wa lu ai Karai Kasang mauhpa chyeju hte matut mahkai lam, dai hpe myit dum ai poi ni rai nga ngu hpe mu lu ai hku re. Grau nna ndai shalai wa ai poi gaw, grau ahkyak ai poi rai nga. Egutu kaw nna me ndai pru wa ai shana e, galaw hpang dat ai ndai shalai wa ai poi gaw, Israela amyu masha ni dai ni du hkra galaw nga ma ai. Israela amyu masha ni Mawshe gaw Hparao a man e lamik kumla 10 hte lawt lu ai lam anhte mu lu hku re. Jahtum na lamik kumla gaw grai ahkyak ai rai nga. Israela masha ni htinggaw shagu, sagu shing n rai yang, bainam, htinggaw shagu hpe sat nna, shanhte nta ndai chyinghka ni hta e, kadun ni hta e, sagu sai hpe chya shangun ai. Dai shana e sagu shan hpe gaw shanhte jahkraw nna me e, kakang nna me e, atsawm sha sha ra, matsi n rawng ai muk hpe shanhte sha ra. Shing rai nna, shanhte hka ai baw lusha hpe shanhte lama mi sha ra. Ndai hku nna me e, dai shana gaw shanhte kyep din din nna, pru sa wa nna, ri ri rai hkyen nga ai ten rai nga ai. Ning re ai lam hta e jahpawt nhtoi htoi wa jang gaw, shana e Karai Kasang lamu kasa ni gaw, Hparao hte Egutu masha ni yawng a nta hte shang nna, kasha alat ni yawng hpe sat kau ya, shing rai nna, yam nga alat ni yawng hpe mung sat kau ya, dai re ai majaw gaw, Israela amyu masha ni gaw kadai mung si hkrung si htan n hkrum ai, sagu kasha asai de e shanhte lawt lu ai lam anhte mu lu ai hku re. Hkrap ngu hkrap ngu ai Hparao hte Egutu masha ni hkrum hkra nga ai. Israela amyu masha ni gaw shaning law law mayam yam ai. Dai zawn mayam yam ai ten hta shanhte shapri shaprai n lu ai hku rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw dai shani e shanhte hpe Egutu masha ni a sutgan arung arai hpe hpyu la lu na, ahkaw ahkang kaba Karai Kasang jaw ya ngu hpe anhte mu lu ai hku re. Dai rai nna, Hparao kaw e Mawshe shang nna anhte nawku daw jau na matu pru sa wa na ga ai, ngu hte maren mung, kaja wa shanhte hpe ahkang jaw ai hte pru sa ai. Dai kaw na shanhte pru sa nhtawm e, nawng hkyeng makau e shanhte but nga ai hku rai nga ai. Nawng hkyeng makau e but nga ai shaloi e, shanhte myit mada ai Egutu hpyen ni gaw, marawn jahtau ai hte e, shabam ai hte e, ni kahtep sa wa lam rai nga. Shaloi gaw Israela amyu masha ni gaw grai yawn kadit hkrum hkra, rai timung, Mawshe gaw shi a sumdoi daw hkrawng hpe sharawt nna, Karai Kasang kaw akyu hpyi nna, dai nawng hkyeng panglai hpe kayat dat ai a majaw, nawng hkyeng panglai chyinghka hpaw nna, hkarang e apyaw sha lai di lu ai hte e, htura hkran de du mat wa ai shaloi, hpyen ni mung htep htep sa wa ai shaloi, Mawshe gaw dai nawng hkyeng chyinghka hpe bai la dat ai a jaw e, Egutu ni dai kaw e, nawng hkyeng kaw e lup si mat wa ai. Dai ni du hkra shanhte dai kaw e, shanhte lang ai leng dingseng ni, ja dingseng ni, leng ni, htu shaw la lu ma ai lam chye lu ai. Ya Israela amyu masha ni gaw, shanhte dai shara kaw na shanhte matut hkawm sa wa shaloi, shani a ten gaw sumwi shadaw Karai Kasang shanhte hpe woi, shana ahkying ten hta gaw shanhte hpe wan shadaw hte Karai Kasang e shanhte hpe woi ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Sha na matu shaning 40 ning tup shanhte mana muk sha lu ai, u peng shan sha lu ai, ndai rai nga. Shanhte hkrun lam hta e n-gaw gawk ni kawa ai, wan lapu ni a chye ai, rai timung, shanhte lawt lu ai, Karai Kasang shanhte hpe shalawt dat ai. Hka hpang gara ai, zaibru hkrun lam hta re ai majaw gaw hka hpang gara ai, rai timung, Karai Kasang gaw Mawshe hpe nhpai lunggrin kaw e hka jahpaw ya nna, shanhte hpe e hkye la lam anhte mu lu ai hku re. Hpyen amyu myu hpe mung dang nga kau lu ai. Dai re ai majaw gaw, Israela amyu masha ni gaw dai chyeju ni hpe prat janat, dai ni du hkra, dai chyeju dum poi hpe galaw ai, dai hpe Passowa, Shalai wa ai poi ngu ai rai nga ai. Dai ni ndai Shalai wa ai poi gaw, i anhte a Madu Yesu Hkristu hpe anhte mahta ai lam rai nga, Madu Yesu Hkristu hpe tsun mayu ai lam rai nga. Shalai wa ai poi a ndai maumwi a mabyin a madung gaw, anhte hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu hpe anhte ka-ang dat ai lam rai nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw Shalai wa ai poi a sagu kasha shi rai nga. Kaja wa na mung Madu Yesu Hkristu gaw Shalai wa ai poi a ndai poi ka-ang kaw na shi si hkam ai, mungkan masha ni a matu si hkam ai hpe anhte mu lu ai hku re. Dai majaw gaw, dai ni ndai Shalai wa ai poi ngu ai gaw, ndai Madu Yesu Hkristu a htani htana asak jaw ai shaman chyeju hte matut nga ai lam, poi daw hte grau nna anhte shani shagu sha nga ai Madu hpe myit dum ai poi daw shagu hte matut taw nga ai ngu hpe anhte mu lu ai hku re. Dai rai nna, dai ni anhte a Shalai wa ai poi gaw, Yesu hta e anhte hpundim dat ra ai hku rai nga ai. Shalai wa ai poi sha a sha taw nga ai ni gaw, Yesu garai n lu ai hte anhte bung taw nga ai. Shalai wa ai poi sha nna myit dik taw nga ai ngu gaw, anhte mu lu ai mungkan ga hta e shi myit dik taw nga ai, mu lu ai mungkan ga na hkan ai mung hta e myit dik taw nga ai lam sha rai taw nga. Dai majaw, sumsing hkan ai mung de shang lu na matu, htani htana asak chyinghka de e shang lu na matu ngu gaw, dai ni, Madu Yesu Hkristu a shana shat hte anhte matut ra, Madu Yesu a shaku hte anhte matut ra lam rai nga ai. Madu Yesu gaw sape ni hpe ntsa nkawk hte shaga la nna shi, dai kaw e shalai wa ai poi lusha hpe shawng sha ai hku rai nga ai. Shalai wa ai poi lusha hpe sha nna me e, sape ni hpe shi tsun ai, "Ndai lusha gaw hpang jahtum sha ai lusha rai sai," ngu nna shi muk la nhtawm e, muk hpe ahkyep nhtawm e, "Ndai muk gaw nanhte a matu sa kau ai nye a hkum re. Ndai muk hpe sha nna, ngai hpe dum nga mu." Bai gawm hpe mung shi la nna, "Ndai gawm gaw nanhte a matu hkaw kau ai, nanhte a yubak hpe e hkye la ai, ga shadik hta e, ga shaka hta e gaw gap da ai lusha re," la nna, "Lu mu, sha mu, ndai sha yang ngai hpe adum nga mu," nga nna htet da ai hpe anhte mu lu ai. Dai ni anhte poi daw kalang lang, anhte poi daw sha lam hta e, myit dum ai ngu ai madang kaw sha anhte hkying mat ai lam law law nga ai hku rai nga, loi mi hpa mat ai, loi mi tang mat ai lam anhte mu lu ai hku re. Dai ni anhte hkyen lajang ai ndai poi daw gaw shinggyim masha hkyen ai poi daw n rai nga, Madu Yesu Hkristu nan anhte a matu hkyen lajang ya shaku poi daw rai nga ngu hpe anhte mu lu ai hku re. Ndai poi daw gaw shalai wa ai poi hte mung matut taw nga ai lam rai nga ai. Hpa majaw nga yang, shalai wa ai ngu ai ndai gaw Passover nga i, lai wa ra ai lam rai nga i, gara gaw lai wa ra ai ta? Dai ni anhte mungkan ga na dinghta mu lu ai mungkan ga na hkan ai mung kaw nna, dai gaw anhte n mai hkring ai hku rai nga. Mungkan ga na hkan ai mung kaw e hkring ai gaw shalai wa ai poi gaw dik mat wa ai lam rai nga. Rai timung, shalai wa ai kaw na anhte gaw Madu a shaku de anhte sit shang ra ai hku rai nga. Htani htana asak mungdan de, htani htana asak mungdan de anhte lai lu wa na matu gaw, Madu Yesu Hkristu hpe kamsham nna, shi hkyen lajang da ya shaku hpe anhte galoi mung hkungga la ra rai nna, shang lawm ra ai hku rai nga law. Hpa baw hte bung ai i nga jang gaw, anhte maigan ga de sa ai ni chye na rai nga i, anhte chyawm gaw grai n sa ga la i, tsun yu gaw, visa rung kaw e anhte shawng bungli galaw ra i, tsun ga nga jang gaw, sumtsan rung kaw shawng anhte bungli galaw ra lam rai nga. Dai ngut jang she anhte maigan de lai di la ra lam rai nga. Dai majaw, dai hte bung ai lam rai nga. Sumsing mungdan ngu ai htani htana asak mungdan de anhte du lu na matu gaw, Yesu a shaku hta anhte atsawm shang lawm ai, kamsham ai hpung masha ni anhte tai ra lam rai nga law. Dai ni anhte shaku hta shang lawm ai ni gaw, myit kraw kata hku e Karai Kasang hpe grai chyeju dum chye ra hku rai nga. Dai ni anhte myit dum ai ngu ai hku sha n re ai sha, chyeju dum ai, myit dum ai lam, dai gaw grau namnak rawng ai rai nga. Yubak dat kau ya ai, si hkam ai ngu ai, chyoi pra asai jahkaw nna anhte hpe hkye la ai ngu ai, ndai gaw, grai kaba chyeju dum ai lam, anhte myit dum chye ra lam rai nga. Hkye hkrang la ai ngu ai, Yesu a majaw lu la ai, chyeju hte sha dinghpring ai ngu ai hkam la lu ai, ndai gaw, Yesu si hkam ai majaw lu la ai shaman chyeju rai nga. Dai ni anhte ni, nat a kashu kasha ni anhte rai nga. Rai timung, Karai Kasang a kashu kasha ngu nna Karai Kasang hpe Wa e nga nna, kasha shingtai hpe hkap la kamsham lu ai hte, htani htana asak lu ai dai chyeju gaw, Yesu si hkam ai majaw lu la ai chyeju rai nga. Dai majaw anhte shaku hta e ndai gaw, grai chyeju dum chye ra ai. Shaku kaw sha n rai nga ai, shani shagu na asak hkrung lam hta e, Yesu hpe chyeju dum ai myit masin ndai wa mana maka ahkyak ai. Kaning re mungkan sutgan hte mung galai kau n lu ai. Kaba dik ai Karai Kasang a tsawra myit chyeju rai nga ai ngu hpe anhte myit dum ra hku re. Dai majaw gaw, dinghta hkan nan kaw nna, sumsing hkan nan de shang lu na matu, anhte a matu si hkam ya Yesu galaw daw jau ai shaku poi daw hpe anhte gaw grai kabaw gara sharawng awng ai hte e, dai shaku dai gaw shinggyim masha ni galaw ai chyeju dum poi gaw mana maka li ai rai nga. Rai timung, Yesu galaw ai chyeju dum poi gaw grai tsang ai hte e, masha sen wan Yesu a man e sit shang lu ai shaku kaba rai nga ngu hpe anhte myit dum ra hku re. Moi na sasana sara ni gaw anhte hpe hkinghtawn jaw ai. Poi daw sha ngut ai hpang e anhte hpe matsan mayan ni hpe e jaw ya a lu hta a lam anhte mu lu ai. Dai gaw hpa baw hpe sharaleng ai ta nga jang, Karai Kasang a tsawra myit grai kaba ai hpe hkam la lu ai majaw, si hkam hkra re ai tsawra myit hpe hkam la lu ai re majaw gaw, anhte mung dai tsawra myit hpe bai htang ai ngu ai, respond galaw ai i, bai htang ai lam hpe madun ai rai nga ai. Shing rai nna, Madu a shaku ngu ai poi daw hpe anhte hkam la ngut ai hpang e, i, anhte hpa baw re ta, mahkawn langai mi mahkawn shakawn ai, mahkawn shakawn ngut ai hpang e, mungkan hte pru sa wa ga, nga nna anhte shaman ai hte pru sa wa lam anhte mu lu ai. Dai majaw gaw, shaku poi daw kaw na chyeju dum ai hte mungkan a nhtoi, mungkan a matu hkye hkrang la ai sasana magam lu ai matu pru sa ra ai ni re ai ngu hpe, dai ni anhte ndai poi daw, dai shawng na labat mung rai nga ai re majaw, poi daw hpe mung myit dum ai hku nna, chyeju dum chye ra lam, ndai kaw na sa wa ra ai ngu hpe tsun yu ga rai nga. Ya ndai Israela ni gaw Egutu kaw na pru sa wa ai lam hta e, mungkan a nhtoi tai lam hpe shaleng ai rai nga. Karai Kasang hte rau nga ai amyu, Karai Kasang amyu ngu gaw kaning re ai ngu ai hpe e, dai ni du hkra hkai n ma rai nga. Ya Madu Yesu Hkristu mung myit hti mat wa ai, anhte kabu gara shiga laika hta tsun ai i, nanhte pru sa nna, sharin achyin mu, hkaw tsun mu, baptisma jaw mu, ndai anhte hpe htet da, kamsham ai ni hpe htet da rai nga. Dai ni tsaban 16 hte 18 lapran hta e, ndai nawku hpung kata hta e, mungkan de pru sa na matu anhte grai yak ai lam ni byin wa hku rai nga. Hpung ni hpe sharai shading ai lam ni byin wa, mungga hta e, Yesu a mungga hta e mungkan de pru sa nna, nhtoi tai na matu grai yak ai hkying ten ai rai nga. Dai majaw gaw, hpung woi ni rai nga ai, ningtawn ai hpung woi ni rai nga ai, Martin Luther, John Calvin zawn re ai ni, shanhte gaw chyum mungga hta e ningpawt ninghpang la nna, galai shai nawku hpung, galai shai makam masham sak hkrung lam hpe shanhte tsun taw nga ai ten rai nga. Ning re ai ten e, England mungdan e grau nna ndai Puritan ngu ai ni gaw, shanhte kamsham ai lam, hkye hkrang la ai lam, tsun ga jang gaw, nawku hpung gaw gap ai lam, chyeju hte sha dinghpring ai lam, hkalup hkam ai lam, kabu gara shiga hkaw tsun lam hta e mana maka n-gun ja ai, mana maka sharawng ai i, myit sharawng ai, nawku hpung a ahkaw ahkang, lawt lu ai ahkaw ahkang hpe ra taw nga ai ni rai nga ai. Shanhte a makam masham hte maren, England mung, Holland mung hkan e shanhte kayin hkawm rai tinghpang jahtum gaw, shanhte a sak hkrung lam, si hkrung si htan lam de she shanang wa na zawn re ai lam ni nga ai majaw, shanhte gaw grai Karai Kasang kaw n-gun la, akyu hpyi la nhtawm e, 1620 ning September shata hta e masha 102 shang lawm ai hte, Mayflower sanghpaw ngu ga le, dai ten na gaw ndai sampan hte galaw ai sanghpaw rai nga ai. Ndai hte shanhte gaw lamu ga ningnan, pru sa lam ningnan, makam masham hte pru sa, Yesu a mungga hte pru sa lam kaba hpe shanhte galaw hpang wa lam anhte mu lu hku rai nga. 65 ya tu, sanghpaw hkrin lam hta shanhte na a i, nbung laru kaba hkrum ai, hka leng ni hkrum ai, du hkra ladaw ai majaw machyi ai, si ai ni pyi naw lawm ai hku rai nga. Dai shara du jang mung, du hkra ladaw n htuk ai majaw, kang hkup ngu na daram si mat ai. Du nna hkai nu hkai ai e, yang yi hkai ai e, kahkum ni, hkumsam ni hkai ai, ndai hku galaw ai. Laning mi ram dum nta gaw gap nna shanhte dai shara kaw e nga ai hku rai nga i. Dai shara kaw e, ginra madu rai nga ai Indian ni hte e, Indian ni e, Sat tai mung katu tai hku rai nga, gasat gala hkat ra lam num hkrum ai hku rai nga, tsam mari mara Indian ni hte shanhte jinghku hku ngwipyaw simsa ai lam shanhte galaw la ngut ai hpang e, shanhte gaw Karai Kasang hpe ning rai nna, tu kaba wa ai hkainu ni, kahkum ni, shi shanhte na turkey ngu ai ndai u magwi, ndai shan ni sat sha rai nna Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam hpang wa ai hpe anhte mu lu ai. Israela amyu masha ni a Shalai wa ai poi hta gaw sagu sat ai i, American ni a Shalai wa ai poi hta gaw ndai turkey ngu ai i, ndai u magwi ndai sat sha i, grai chyeju dum ai lam anhte mu lu ai. 1889 ning hta e George Washington gumsan makam wa hku nna, ndai hpe tara shang masat ai. 1893 ning hta gaw Abraham Lincoln gumsan makam wa hku nna, American mungdan na ndai tara shang chyeju dum poi, mungdan na poi nhtoi hku nna masat ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Ya ngai hpa baw tsun mayu ta? Kamsham ai ni pru sa wa ai de majaw, nawku hpung a makam masham ahkaw ahkang de a matu pru sa wa ai, Yesu a sasana bungli a matu pru sa wa ai, ndai hpung ni hpe Karai Kasang gaw atsam kaba jaw ai hpe mu lu ai hku re. Mana maka Karai Kasang a atsam kaba chyeju shanhte lu la ngu hpe anhte mu lu ai hku re. Pru sa ai mu mungga hta shanhte tsap ai, dai hpe anhte mu lu ai. Dai re ai majaw gaw, shanhte a chyeju dum lam ni gaw mungkan de hkungga pru wa sai hku rai nga ai. American amyu ngu ai shangai wa gaw ndai Karai Kasang a matu ngu nna pru sa wa ai ni kaw na byin wa ai lam rai nga ai. American mungdan ngu ai shangai wa mung ndai Karai Kasang a matu pru sa wa, chyeju dum chye ai myit masin rawng ai, ndai masha kachyi mi re ai hpung kaw na pru wa ai lam rai nga ai. Yesu a sasana mungkan ting chyam bra mat wa ai, dai ni ndai American ni a pru sa wa ai, chyeju dum kaw na, Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit masin kaw na pru wa ai lam rai nga ai. Sasana sara ni law law dat ai hpung ni de ai, dai ni du hkra, shanhte ndai lam hpe galaw nga ai. Hkalup sasana maden jat wa ai mung, dai ni ndai hpung ni kaw na byin wa ai re ai. Dai majaw, Yesu a matu pru sa wa ai, Yesu hpe chyeju dum ai myit masin ndai gaw mana maka ahkyak ai lam rai nga ai. English ga hta gaw Thanksgiving nga, Thanksgiving. Chyeju sha dum ai hte n hkum tsup ai hku rai nga ai. Myit masin kraw kata kaw na chyeju dum nngai law ngu ai ndai mung rai sa, bai kaja lam rai sai. Rai timung, giving lawm ra ai, ndai hpe mu lu hku rai nga ai. Dai ni American ni a chyeju dum ai hkungga gaw, ndai npawt grai ngang ai ngu hpe ngai gaw ndai hku mu lu hku re. Dai ni Karai Kasang man e gaw, chyeju dum n chye ai ngu ndai gaw, Karai Kasang mungga hta tsun ai gaw, gumrawng ai ni re da, rai dum ai ni re da, n kamsham ai ni re da, chyeju dum myit masin n chye madun ai, kamsham ai hpung masha ni gaw yubak mara lu ai, ngu kaw na grai n mai lawt ai hku rai nga. Dai ni American ni gaw Thanksgiving a dai hta e ngang kang ai majaw, hkungga jaw ai, chyeju dum hkungga jaw ai amyu tai ai majaw, dai ni mungkan ga shanhte gaw jaw ya ai ni hpe mu lu ai hku re law. Mungkan masha ni mung jaw ai ni gaw nga na re i, rai timung, dai ni anhte American ni jaw ai gaw lai mi laklai taw nga, yu mungga jaw ai n re, hpaji jaw ai n re, karum madi shadaw lam jaw ai le, Karai Kasang a tsawra myit jaw ai le, democracy masa jaw ai le, mana maka dai ni du hkra, masha ahkaw ahkang lam ndai hpe jaw ai, manu shadan ai, dai hpe anhte mu lu ai hku re i. Dai majaw, Hkristu a kamsham ai hpung masha ni e, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni e, dai ni anhte amyu sha ni mung, chyeju dum ai lam law htam wa ga, ngu mayu re law. Mungkan mungdan shara shagu hte nga ai Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni e, chyeju dum nna Yehowa man e kabu gara jahtau ga, jet wa hkra, chyeju dum ai hkungga, chyeju dum ai myit masin shadan ga. Anhte a n-gun lagaw rai nga ai Karai Kasang hpe anhte chyeju dum ai hte, mahkawn shakawn let, akyu hpyi let, chyeju kumhpa lu ai, chyeju kumhpa daw jau ai hte, Karai Kasang man e chyeju dum hkungga law law shapraw ga law. Dai ni anhte amyu sha ni a yak hkak ai lam ni san wa na matu, wunli lu ai, hpunda du ai de anhte byin wa na matu, dai ni anhte Karai Kasang man e chyeju dum hkungga law law anhte shadan ga. Shakawn Kungdawn 5 hta anhte mu lu ai, jahpawt shagu Karai Kasang man e chyeju dum ai hkungga shadan mai ai lam, dai ni anhte tsun nga ai re. Dai majaw, dai ni anhte chyeju dum ai lam anhte galaw nga ai teng ai. Rai timung, chyeju dum ai lam law htam wa hkra, atsam dat let, dai ni anhte matut nna daw jau ga. Dai ni anhte KBC hpe e yu shaloi mung, i, ndai tsi rung ni gap ai, i, Covid aten hta mung shanhte tsi rung ni hpaw nna me e, dai ni anhte daw jau bungli galaw nga ngu hpe mu lu hku re. Dai ni KBC woi awn ai sasana magam bungli ni hta mung, dai ni anhte chyeju dum hkungga law law shapraw nna shang lawm ga. Dai gaw dai ni anhte amyu sha ni hpe shalawt ai lam re, Karai Kasang man e arawng lu ai lam re. Dai ni anhte mungkan ga gaw, i, Yesu a matu pru sa ra ai lam rai nga. Yesu a matu pru sa wa na matu, dai ni anhte kamsham ai gaw, chyeju dum hkungga law law shapraw nna me e, chyeju dum hkungga law law, law htam wa nna me e, Karai Kasang hpung shingkang shadan ai amyu sha ni tai sa wa ga, ngu nna, ndai mungga hte e n-gun jaw ai lam rai nga ai law. Chyeju kaba sai.